Parlamentu Nasionál husu governu atu rega tutuir estrada ne'ebé daudaun ne'e halo alargamentu iha área Kuluhun nian, tanba rai-rahun suar maka'as. Deputada husi bankada KHUNTO, Olinda Guterres levanta asuntu ne'e, tanba estrada iha Kuluhun ne'ebé daudaun ne'e halo alargamentu, rai-rahun barak tebes, no situasaun ida-ne'e implika ba ema nia saúde. Tanba ne'e, nia parte husu ba ministériu relevante no kompañia ne'ebé kaer obra ne'e tenke rega tutuir estrada refere, nune'e labele afeta ba komunidade sira-nia saúde. Ne'ebá, ke boou ba boou. I to'o hela ne'ebá, ami hela fatin ne'ebá mós boou ba boou, ne'e husu ba governu. Se bele karik, manda netik lixu fatin ida bá tau ne'ebá para hodi bele povu sira ne'ebá bele soe ba laran i estadu bá foti. Ne'e primeiru. Segundu, estrada ne'ebé bá hodi bá semana uluk ha'u foti iha Becora alarga be estrada ne'e nian ne'e agora rai-rahun ne'ebé maka agora komesa 7 horas ne'e rai-rahun komesa sa'e ona. Ne'ebé husu ba ministériu kompetente ou liuliu ba ema ne'ebé mak, kompañia ne'ebé mak kaer estrada ne'ebá, haree ba rega tutuir para ema ne'ebé hela besik ne'ebá labele hetan moras ruma. No tuir observasaun Timor Post, iha terrenu hatudu katak alargamentu estrada iha área Kuluhun no Becora, rai-rahun nakonu iha estrada ninin-ninin sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.